karismatik dan ramah. Dua gambaran ini melekat dengan baik pada Nelson Mandela. Tapi tak hanya itu, ada hal lain yang juga identik dengan Mandela. Batik. Iya, budaya asli Indonesia yang juga jadi kebanggaan Mandela. Dalam banyak kesempatan, apapun itu, Mandela selalu mengenakan batik dengan berbagai corak dan warna. Bahkan saking identiknya, rakyat Afrika Selatan punya julukan bagi batik, Madiba Shirt alias Baju Madiba, sapaan akrab Mandela. Kecintaan Mandela terhadap batik muncul saat ia pertama kali datang ke Indonesia. Kini selepas kepergiannya, tak ada lagi tokoh dunia yang akan mengenalkan batik di kancah dunia. Sosok Mandela akan selalu mempunyai ruang khusus di mata rakyat Indonesia. I have spoken about freedom in my lifetime. Your struggle, your commitment, and your discipline has released me to stand before you today.